Kaysaan hini ko ka senan to amsanawi hini ray kaboholo to tinaloman hini ray kusan nabahan isa yami inalima imara umalingo imaram tumnun ka tatini hi pada akale. Siyang kumusa, kakaidaan mingkuringan kusang kapinao no kasaisiat, maaha tumal no katatini kumusa, am lumehlohay am ram tumnun, nakini suram tumnun makaidah, am kaidah ka kinalahang no ahatawan. Nakini su am tumnun kakaibahan, minsa ma am talawan hini ka way. Isa kakaidaan tumnun no kakakiw. Isa kusang kakiw pahilahan, yo ka kusan hini ka iangan bisitin isa kaidah si tunun sa uwad amnak ino umiyang amnak ino bisit talata kita. Tatin isa so am lomutor sa paskay kaid ha ili pa kay takape sa. So hay takape mahara ka ano sinay sa maahay la tununon maahay kita. Pada akalih babay 赵峰秀凤，湖南người来嘛不奥来嘉义县阿里山乡，西亚古山西西亚达蒂尼嘛让东嫩。Isa am umalingo no kasay hini am tumnun ka huwaw. Isa ray kabuholo to tinal umah rusa ilas. Imasah pihila hini am sumaso ka tinal umah no kamuto. Ukay moay paykusida ray ima ululaan isa taturo ila hini am tunun kusan hini tatini at pada. Ni siyama in alay am nakino umiyang isa pakita ka pinatawaw. 有时ima makiskat na camto ima 4年级开始哦，kiskat 4年级，那时候可能是11、12岁吧。Ma tatur ila kita tini ah. Ya ram rum ma harama umiang ho na tia ma imiang ma kai dah jun jun. So waswasak ma ita aroma harararaho aroma haratater ho kiking ha. Yami ana amdi mah minamandan umiyang. Dim anan dohanan dohan maharap pamakakahoy may ta tumay balay na kini umiyang. So pengurataan mah kini haila ka haila ka imiyang. Yami kakaitan minlak haban haraka semoy ho. Kukuring mim maunhal na kara ampisa mi umiyang. Wai kusan sa uwa do wai no kakakiw. Kakaidaan an haisani ma hingha. Uki kusa am mali ma am haidayla. Isa ana imasasad ma ukik as-asayan. Ni atapada no nak ma haida ka pinamua ukik muahil. Ukik raraho isa iini ka kapasrayaan. Atapada kin alika hini am umiyang. Yaw sarol am tanisuwaw yo hasa atumal. Kaidahila ka iniyang isa kusan am bisitila. 所以hini是要这样。嘿，大家hini hini rosa ho, takainin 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 inilah ho. Tila umiyang yaw am bisitila ay. Ni是海大刚。Kusan am bisit. Yami so hara uka ka isabato ho. Nag isabato na tiya minak ho pinat kaita nuka mesti hara ma nagkabato ima pian pian ho. Na tiya uroon ka ano ho tong isa askan din. So uka isa kabato niya minuka aupir. Rinsu. Kaita sil ho. Oy. So sil tiya so ho nangurom nai ho. Tahin ukir nai ma istan khara huna. 原来是这样。 So hai kabini sito, hini hara aku ikaromiso. Nanti amarai hapui hara. Sa sa itu ho kahini. So hai karomis hara aku ikaromiso tununun hara mahara. Hai. 大道。你啦，咕隆咕隆咕隆咕隆，我伊啦。Atapada kumusang, am makakarenga tomal hinikusan am umiyang, isa kaidah alikah numbisit. Ahak hawan nisya kaidah am haida ahak kabinisit. Anak uka ma am haida sabusi kabinisit isa kaidah si tunun ka ahak kaibaan. Saibusi hini binisit ahak kaibaan kai kaila. Sabusi. Man hini itu satu ho kunu tu tian. 六七八个。 Ita hini yo saluson pin salo sila ita talukan kaida ida ita askan la sama. 来sama 差不多4点还是18啦，都还啦。So hunahon nati apak ulngihan pak ha ka sinangayan. Mariin ho i harama ma ukik nak hini maha ulngihan at masu ukala hara sabaan ho. Ita nti mariin na ika bahain tasipahilay la. Kaya tadi apian ulngihan nila. Eh kamti so imangangilahan ho ita hita ka imaulngihan sudah sama. Haida nakain betul. Su am tumnun ka kaibaan nak hini am tal awan ka wai. Hini kitaan yok karpa tomal hini am umiyang am bisit. Am tumalagila minisakla yo am sumalus nahan. Atapada imahaidaila mun may kaspato to tinal umah. Siano nak yok paskaida hini kusang ka kasalusun. Rehawan minasangay mak kaida hatumal haida katinil hahal no kakurkuring am sumalus. Sa uwan nak hini tumilah erhi atapada haisia hini kusan am tonun ma hatnanaw kayin adam. Su ma adam kumusaho ana ita nakini ho nakini kaida lakin iya kusah ni waun katatini ho ita itinguet ana nak inoma ita ma oi askanu mitarai kara ho oi maharama hina minahal ma iti taas ka hini kusangka ingkatatani aka sinawil nati awa ho. Rai ima ululaan isa ima tani uya am tatore hini kusa am tumnun hi atapada kumusha. Ana haisani bel kawai waswasakila. Sa uwan ma iti atumal nguwip hini kusa nukatatini simbil hini kahuaw am tumnun. Isa siya inalay am mamuwa kakakyu. Aha aha ka pinatawaw isa ang papailad od hini kusa ang pasilotor hini am tumnun kakaibaan. Ni ukay kilanlun, rai jai arisan ka pinaksakla.